Ытыктабыллаах сэрии тыл ветераннара, оччотооҕу ыар кэмҥэ улахан дьону кытта тэҥҥэ кыайыы туһугар үлэлэспит сэрии оҕолоро биир дойдулаахтарбыт. Эһигини барыгытын Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүнэн Түбэ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, депутаттарын советын, общественноһын, дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүтүн аан дойдуну ытыйахтыы аймаабыт Иккис аан дойду сэриитэ биһиги нэһилиэкпитин эмиэ тумнубатаҕа. Ол курдук, оччотооҕу Түбэ Түт холкуоһуттан фроҥҥа 105 күөгэйэр күнүгэр сылдьар эр дьон ыҥырыллыбыттара. Хомойуох иһин, олортон биэһин киһитэ сороҕо суох сүппүтэ. 26 киһиэхэ сэрии толоонугар хорсуннук охтубуттарын туһунан ыар сурук кэлбитэ. Сэрии кэнниттэн дойдуларыгар 105 киһиттэн 29 эрэ эргиллэн кэлбитэ. Биһиги биир дойдулаахтарбыт уоттаах сири бары фроннарыгар хорсуннук киирсибиттэринэн киэн туттабыт. Биир дойдулаахпыт Ноев Дмитрий Васильевич сахалартан биир бастакынан Албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Аҕа дойду сэриитин орденынан алта буойун, Сталинград, Ленинград уонна да атын куораттар көмүскээһиннэрин иһин Германияны, Японияны кыайааһын иһин элбэх саллаат наҕараадаламмыта. Оччотооҕу эр дьон сэриигэ баралларын сэрэйэн, тылга хаалар дьонноругар олохторун чэпчэтээри, күнүстэри-түүннэри үлэлээбиттэрэ. От-мас бэлэмнээбиттэрэ, хотон туппуттара, куораттан фотограф аҕалан хаартыскаҕа түспүттэрэ, киһини уйадытар ахтыы буолан харалла сылдьаллар. Фронтан ыппыт суруктарыгар дойдуга таптал, бэриниилээх буолуу, кыайыы туһугар бэйэни харыстаабакка киирсии, эйэлээх олох күндүтүн туһунан санаалара күн бүгүҥҥэ диэри элбэх көлүөнэ ыччаты үтүөҕэ-кэрэҕэ, сырдыкка үөрэтэ такайа сылдьаллар. Ханна баҕар буоларын курдук тыылга күүстээх үлэ кырдьаҕастар, дьахталлар уонна оҕолор санныларыгар сүктэриллибитэ. 1942 сыллаахха нэһилиэкпит түөрт холкуостарыттан биирдэстэрин фронт туһатыгар диэн сыаллаан-соруктаан балыктааһын артыалыгар уларыппыттара. Бу муус аннынан балыктааһын оннооҕор билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ техника, туттар тэрил, таҥас-сап элбээбит тупсубут кэмигэр эдэр эр дьоҥҥо ыарахан үлэнэн биллэр. Тымныыны, куйааһы, аччыктааһыны, икки метр халыҥнаах мууһу аахсыбакка Үрүҥ Күөл артыал үлэһиттэрэ, үксүн кырдьаҕастар, дьахталлар уонна оҕолор фронт наадатыгар кыайыы туһугар диэн уопсайа 468 тоннаттан тахса балыгы туттарбыттара. Балыктааһыҥҥа үрдүк көрдөрүүлэрин иһин Пестряков Илья Петрович Бөҕөл Ылдьа Үрүҥ Күөл артыал биригэдьиирэ 1947 сыллаахха Сэбиэскэй Союз балыгын промышленноһын туйгуна диэн үрдүк ааты ылбыта. Тыары, Чкалов, Чапаев аатынан колхозтар таһаарылаах үлэлэрин, балыкта былааннарын өрүү сүүстэн быдан тахса бырыһыан толороллорун, фроҥҥа анаан элбэх үп-харчы ыыппыттарын туһунан статьялар, архыып дааннайдара туоһулууллар. Билигин нэһиликпит историяны үөрэтэр дьоно-сэргэтэ ол уоттаах сэрии ахтыыларын хомуйаллар, сороҕо суох сүппүт биэһин буойун туһунан чахчылары көрдүүллэр. Күн сирин анныгар аны хаһан да сэрии буолбатын, эйэ, дьол эрэ өрөгөйдүү турдун.